au fond du cœur un ciel. La barque de la mort y flotte, parfois l'avion. Agitez vos bras dans un paysage à mailles lâches, esprit de lumière et vous, mer du soleil. La balle du fusil part à la verticale et atteint la cabane en amont. Bribes, fragments, cailloux en ricochet, lèvres, les désinences et la résonance et les embruns. Ressentant la gravitation des étoiles, j'étends mon antenne, je suis licorne. Contemplez l'îlot de sable qui émerge. Mes yeux sont mon îlot de sable. Commence la chute. Au fond du cœur apparaissent les yeux de l'esprit de la lumière. Commence la chute. De l'autre côté de la porte-fenêtre, j'envoie des signaux comme la goutte de verre qui murmure « Je suis licorne ». C'était une rivière qui tournait légèrement vers la gauche. Suivant la courbe de la rivière, nous marchions jusqu'ici. La rivière coule sur le kimono au motif gracieux. Mademoiselle l'infirmière, cette rivière coule aussi sur votre uniforme. Le chirurgien emploie des instruments en métal, injecte l'huile de camphre dans la rivière de sang. Les lèvres tremblent, allumer le feu du ciel, ouvrir les fenêtres où les oreilles limpides s'éveillent, laisser entrer l'air. Continue l'opération à la lueur de la bougie, continue. Forceps de pénombre, j'ai l'impression de marcher guidé par les désinences et me dresser sur une rive, mais pas pour regarder dans l'épaisseur de l'eau, le courant du ruisseau. Déjà le cocon, la chrysalide, la corde à sauter n'existe plus à 16h50.